Pala orang pilek ntar. Langsung nunggu. Iya. Kepala pilek gimana Bang Sapri? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Limpang Sliwa. Ambil penggilasan bang, cuci sampai. Bang, ayah tanya siapa yang pada di luar? Rombongan besan kehujanan sama pengen sinetron baru sampai. Bang Kuprik, yang lain pada lepek lu kagak, Pri? Oh, gua kan punya ilmu neduh. Hebat amat lu. Ilmu neduh, bego. Maksud lu? Tadi kalau ada hujan gua neduh di ruko. Oh, gitu. Nanti gua jalan lagi. Oh. Iya, yang lain pada Bang, kalau ambil ongkos buat naik mobil Austin, webo lu segede tampah. Lu mau ngapain? Lu minta dihormatin, emang lu bawa siapa? Bang, kalau kue bolu segede tampah, dingin-dingin mencuci kaki. Pakai ditanya gua bawa apa, lu kagak ngeliat. Gua lagi ngiringin pengantin laki yang mukanya ganteng kayak gua. Pegang nggak salah dah milih calon laki dah. Dikit kan mirip gua kan? Gua cuma gantengnya. Dari mana? 12 13, gua angkat 13, angkat sial. Lu sial mulu. Dingin-dingin mencuci kaki, makan bakwan gua selipin. Terus? Lu kata lu lagi ngiringin pengantin laki, pengantin perempuan yang montok banget, yang mirip Ayu Ting Ting gua udah siapin. Jadi juga lu kawin dong, mana hujan lagi nih. Kalau makan bakwan diselipin pisang nangka, pisang batunya. Kalau pengantin perempuan lu siapin, tolong bukain pintunya. Gua lewat jendela kata kolor hijau gua. Betul bang? No problem. Tidak semudah itu kisana. Oh, rest area. Orang gila kagak nyambung. Numpang ngopi. Pisang nangka pisang batunya gua siapin pepes pedanya. Ya. Lu minta dibukain pintunya, langkain dulu palang dadanya. Mana gua mau lihat? Siapa yang maju duluan? Yang tepelan badannya. Iya. Tipis banget nih, kayak jatuh 10.000. Kasih tahu. Bang, saya yang maju. Coba lihat. Bapak kuat di Tanjung Jati, ada perahu jalannya. Berapa banyak dia orang yang saya kejar mati, nih dia jadi pukulannya. Ayo musik. Pero badannya kena hujan. Kalau lu siapin pepes pedanya, gue bawa sayur kimpulnya. Lu siapin palang dadanya, gue bawa tukang pukulnya. Coba gue lihat. Tolong. Sedikit amat. Lu udah pakai pempes? Buset deh. Bener, Pe, baru begini aja muka gua begini. Iya. Paling udah gede jadi tukang temer lu. Bang, Ya. ke Bananas jalannya lurus. Iya. Ke Kampung Rawa, beli semangka. Kalau ayo udah ke jalan lurus, anak perawan baru suka. Suka ngapain? Suka ditake. Wasrik. Ibu lu. Cakep. Selesai. Ngomel aja lu, dibayar berapa sih? Itu baru di mana? Oh. Belum belakangan. Bodoh. Kita bodohin aja ya. Iya. Weh, apa? Gergaji buat godot ikan kuda di bendungan. Terus? Gua ngeliat Hang Atu udah kayak bandot nih. Lihat jagoan gua Hang Atu lagi masih kebingungan. Coba kamu lihat. Tuh lihat. Ya. Bang bulan roa jangan dihitung-hitung baca rawi pelan-pelan. Ayah malu sama arwahnya Bang Pidung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Tuh. Badan lu tebal banget kayak kue lapis. Cukup jangan kayak taruh pada gumoh lagi. Gaya banget. Gua bikin rujak panas. Bawa kemari gua cukain. Lu jangan bikin hati gua panas. Lu jangan biar orang lain. Buset, masak air. Masak air. Iya. Lu ceban beli ke donat. Lu pada jangan sok ganteng. Model lu kayak perban sunat. Balas jangan pantun masak airnya. Balas. Masak air. Biar matang. Masak air. Biar matang. Lagi apes ketiban kulkas. Terus? Lu juga jangan sok ganteng, Pri. Muka lu kayak pempes bekas. Masak air. Masak air. Makan opak di pinggir sumur. Lu jangan pada sok ganteng. Muka lu kayak sempak dijemur. Biar ramai tepuk tangan ya. Masak air. Masak air. Iya, matang. Beli kue bolu dikasih cewek. Lu jangan sok ganteng, Pri. Muka lu kayak ikan cuek. Gua mantin pengantin perempuan yang namanya Mega, anak dari Bapak Jumadi. Hah? Lu asal amat, Pri. Siapa? Gua mah cerdas, orang gua mal pidato aja nggak pakai tek. Mega, ada pantun untuk kamu. Dari siapa? Dari aku, suaminya Nagita Slavina. Kagak botak. Kue lepet paling enak bikin kering keripik kentang. Kalau Mega mau cepet punya anak, sering-sering tidur celentang. Gua juga punya pantun. Coba. Buat pengantin. Coba. Paling enak orang kawin banyak kue orang bawain. Terus hari ini kita yang ngerain, tam malam cuma mereka berdua yang nikmatin. Gua mantin dulu, nama lu siapa? Rizky, ada pantun nih dari gua, tapi gak apa-apa lu mau ingetin apa-apa lu gak ingetin. Ambil batu matiin lampu, pergi ke Bogor membeli kain. Lu tutup pintu mati lampu, mertua lu negor terus aja lu main. Weh, apa? Dari Mampang ke Kampung Muara jalannya lurus lewat Sipatan. Terus? Tampang-tampang lu doang pada kayak aja orang gua tahu lu tukang ojek di perapatan. Ini hujan lu tau gak apa gara-garanya? Burung merak makan padi, burung dara telurnya asinin. Gara-gara tukang arak belum pada mandi, ini acara dihujanin. Harus telurnya diasinin, telurnya buat akekah. Biarin dihujanin, yang penting kita berkah. Amin. Buat tamu undangan, buat pantunin sekalian nih. Beli celengan, beli kemoceng. Belinya di warung Pobiba. Tamu yang kondangan amplopnya goceng, sendok nasi jangan nambah. Mana kado? Sini kado. Pukul kantong kayu cermai. Pengantin laki sama perempuan mau diadu. Yuk kita tonton ramai-ramai. Ayo. Berantem, kerja. Mana lawan gua? Lu nggak ya? Nggak bisa. Set. Bar, geser dikit, Bar. Akbar, geser dikit. Ada lagi nggak? Banyak. Pohon cemara cabut-cabutin, akarnya daunnya bakar-bakarin. Ini jawara orang takutin, tapi bininya nyuci yang jemurin. Masuk, coba. Lu kagak bakalan bisa masuk, Pri. Mana? Bang Sapri. Kenapa lu? Perlu pantun buat Bang Sapri. Baru pantun kalau yang mana sih? Oh. Bang, ada buah pala, ada juga daun mengkudu. Terus? Lah saya pengen nanya itu pala apa biji gundu? Ya, pengen nanya. Otak-otak arem-arem. Otak-otaknya daging kepiting. Biar pala botak bukan serem, calon suaminya Ayu Ting Ting. Suaminya Ting Ting. Mana ini lawan gua? Ini gua orang lu. Bang, gua punya pantun buat lu, Bang. Keluarin. Bang, terbang tinggi si burung dara. Tuh burung dara nemplok di atas pohon. Bang, gua pengen nanya, ini jawara apa tabung galon? Tabung galon. Tabung galon. Gua juga ada pantun buat lu. Keluarin banyak. Bang, udah langka si pohon bidara, batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Maksudnya? Saya juga pengen nanya, ini bibir apa ujung pacul? Bang, beli kentang sepikul, lu nantang. Gua pukul, tangkis. Udah, Bang, gua angkat kaki gua. Semua lu, Sapri. Awas. Gua pukul lu, udah, Bang. Ping. Nemuin. Gua aja emang. Awas. Ciat! Lawan, besok. Berantem sama dia. Royok semuanya. Lah main kerokan lu. Royokan. Oh, lain ya? Beda lagi. Ah, boleh gua juga. Hah, orang kuat tuh. Orang kuat. Eh, lu bang, juragan terus lu kakak. Juragan, ini kita berdua, kakak. Terusin. Terusin lah. Musrik, mainin. Lampunya dulu. Lalu main golek. Golok, main gua ganti. Taruh, gua tarik dulu. Juragan, terus kakak. Golok. Apa ya? Kenapa apa BPJS gua udah habis? Baru gua perpanjang. Minggir, orang ganteng mau lewat. Apa? Bocah diem doang, bantuin, woi. Tadi gua bantuin lu. Tadi diem doang. Ayo bang, terusin. Habisin bang. Bang, habisin. Pesan terakhir buat lo. Bang, bang, habisin bang. Bang, ngapain, eh? Ronny ngapa begini Ronny ya? Bang, habisin bang. Apa nggak usah bang? Dia mah kelihatan, eh. Dia mah kelihatan jalan-jalan ke Kampung Rawa. Naik bawa tas jinjing, datang aja mau juara kalau siapa pakai celana legging. Apa lu? Habisin bang. Habisin. Temu lu berdua udah jatuh. Eh, biar bagaimana juga yang namanya Ricky ini harus duduk di persalinan. Pelaminan. No, ya pelaminan. Dia baru cakep. Oh, gua baru sekali sih. Kalau dua kali gua tahu kali. Pelaminannya gua robohin. Hah? Gua duduk di bangku. Bangkunya gua kilain. Bangkunya gua patah-patahin. Gua duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua duduk di kardus. Kardusnya gua kilain. Amin. Ini udah nih. Udah. Udah. Kalah. Salah dia. Ah, nggak ada apa-apanya lu. Kurang-kurangin gocap-gocap bayarannya. Sekarang gini dulu. Apa? Tolong ambilin gua galah jagung kucing gua pengen kelapain. Ya. Kami semua ngaku kalah, bagaimana kalau pengantin kita tikahin? Bang, kalau jagung putren dikelapain potong ayam buang bulunya. Kalau pengantin mau ditikahin udah ada belum penghulunya? Gua tanya dulu. Udah ada penghulunya? Belum. Belum biasa bang. Potong ayam buang bulunya gua minum pakai air sekuteng. Iya. Lu nanya penghulunya.